Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Абон ногӕй байгом сты базарадон объекттӕ ӕмӕ адӕмӕн цардуагон лӕггӕдты объекттӕ, кӕцытӕ карантинон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕныны тыххӕй уыдысты ӕхгӕд. Ахӕм уынаффӕ хаст ӕрцыд хицауады рабадты. Ӕрмӕст ацы объектты хъуамӕ хӕст цӕуой Югосетпотребнадзоры рекомендацитӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Цуциты Фатимӕйы репортажы. Иумӕ бӕрц карантины фӕстӕ кусын райдыдтой ӕппӕт базарадон объекттӕ, рӕсугъддзинады салонтӕ, сӕрылвынӕн бынӕттӕ, дзаумӕтты дуканитӕ, адӕмӕн цардуагон лӕггӕдты объекттӕ. Ахӕм фӕндон хаст ӕрцыд знон дыууын цыппӕрӕм апрелы хицауады рабадты. Я считаю, что нам надо открыть эти объекты. Не все, конечно. Значит, вопрос касается работы непродовольственных магазинов, бытовых услуг. Иумӕ карантины фӕстӕ йӕ куыстмӕ рывнӕлдта дзабыртӕ хуыйӕг Беппиты Александр дӕр. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ кӕд йӕ куыстыл тынг ахуыр у ӕмӕ йын хӕдзары бадын зын уыд, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ хӕс кодта карантины сӕйраг домӕн хӕдзары бадын. Раст нӕ ӕрфыста. Абон фыццаг бон росидтӕн. Ӕрӕуортӕ инӕмӕ иумӕ сыххӕсти абон уже иумӕ. Ӕддӕмӕ рахызт. Хӕдзары телевизор абон дӕр сиди дома, сиди дома, сиди дома. Ӕмӕ кӕсын, уымӕ гӕсгӕ абон рахызтӕн. Мӕнӕ сӕ хӕссинӕгтӕ бирӕ и. Мӕнӕ уыдон цыдӕриддӕр сты, бахос кодта, дӕр иуылдӕр хӕссинӕгтӕ сты. Уӕлдӕр ранымайгӕ объектты сӕ куысты рӕстӕджы ӕнӕмӕнгӕйдӕр хъуамӕ хӕст кӕной Югосетпотребнадзоры рекомендацитӕ. Иу бынаты бирӕ адӕм ма хъуамӕ ӕмбырд кӕна. Ӕппынӕдзухӕй бӕстыхӕйттӕ дезинфекцигонд хъуамӕ цӕуой, афтӕ ма хъахъхъӕд цӕуой ӕппӕт санитарон ӕмӕ гигиенӕйы домӕнтӕ. Марина Мухаровна наушӕлдӕр уже в курсе сӕвӕрдта. Специально дамец брызгалка пшыткӕнӕн саразут мӕ дам алы гринты фӕстӕ дӕр дуарит кӕнут анамилонӕй. Пъолтӕ дӕр уымӕй хсӕм. Афтӕ кусӕм, мӕнӕ знон рахызтысты, знон радтой кусыны бар официально. Алы адӕймаг дӕр фыццаджыдӕр йӕ хъус хъуамӕ дара йе нӕниздзинадмӕ, уӕлдайдӕр та ныры рӕстӕджы. Уый тыххӕй та нӕмӕнг хъуыддаг у гигиенон нормӕтӕ ӕххӕст кӕнын, бахизӕм коронавирус инфекцийӕ нӕхи ӕмӕ нӕ алыварс адӕмы дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы районты цӕмӕй ма фӕзына хуыты африкӕйаг емынӕ ӕмӕ ставдкъах фосы низ, уый тыххӕй ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды службӕ уадзы профилактикон мадзӕлттӕ. Фыццаджыдӕр хъӕуты цӕрджытимӕ уадзынц ӕмбарынгӕнӕн куыст, темӕ дарддӕр кӕны Тыбылты Эльвирӕ. 2010 азы сӕрды республикӕйы цалдӕр районы фӕзынд хуыты африкаг емынӕ ӕмӕ ставдкъах фосы низ нодулярон дерматит. Африкаг емынӕ уӕд тынг апырх Знауыры районы. Ацы низы ныхмӕ ветеринарон службӕты архайды фӕстиуӕгӕн проблемӕ иварсгонд ӕрцыд. Уӕд республикӕйы ист ӕрцыдысты сӕрмагонд мадзӕлттӕ, кӕцытӕ архайынц ныры онг дӕр. Африканская чума свиней – заболевание, которое не представляет опасности для человека и для других видов животных. То есть этой болезнью только болеют свиньи. Из-за того, что заболевание вызывает высокий процент падежа среди свиней от 50 до 100%, наносится большой экономический ущерб хозяйству. И в республике в соответствии с планом противоэпизоотических мероприятий ежегодно с наступлением теплой погоды проводится силами районных ветеринарных служб дезинфекции помещений, где содержатся свиньи и прилегающие территории. Ӕрвылаз дӕр ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон службӕйы кусджытӕ хъӕутӕ бакӕнынц ӕмбарынгӕнӕн куыст. Гуыцмӕзты Маирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ профилактикон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын фосы хицӕуттӕй уӕлӕмхас хӕрдзтӕ нӕ домынц. Ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды службӕйы рекомендациты нымӕцы ма ис хӕдзарон цӕрӕгойты ӕмӕ фосы дӕсбон иу хатт тугцъир паразитты ныхмӕ сӕрмагонд буарадтӕй байсӕрдын. Профилактические мероприятия для исключения появления очагов опасных заболеваний не такие какие-то масштабные или носят какую-то нагрузку финансовую на эти хозяйства. Это элементарное содержание помещений и прилегающей территории в чистоте. Надо исключить выгульное содержание животных. Понятно, что в наших условиях очень трудно содержать животных закрытых, мы это все понимаем, но если хотим победить это заболевание, Мы должны решить для себя, что именно безвыгульное содержание животных как бы более эффективное лечение от этого заболевания нет. То есть безугольное содержание практически обезопасить животных от каких-либо заболеваний. Хъӕууон хӕдзарады министрад ацы аз балхӕдта вакцинӕтӕ фосы цалдӕр низы ныхмӕ. Ветеринарон службӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон се ппӕт дӕр арӕзт цӕудзысты ӕнӕаргъӕй. Гуыцмӕзты Маирбег сиды фосы хицӕуттӕм, цӕмӕй архайой сӕ районты ветеринарон службӕтимӕ ӕмӕ сӕ фос низтӕй бахъахъхъӕной. Паразитов кровососущих обязательно раз в квартал должны проходить обработки против кишечных паразитов. Это обязательно. Обязательно надо проводить вакцинацию против классической чумы свиней и рожи свиней, потому что начальные признаки заболеваний у этих болезней с африканской чумой схожи. И только специалист может отличить это заболевание друг от друга. И именно проведя вакцинацию против классической чумы свиней и против рожи, мы исключаем уже как бы эти заболевания. То есть можем наблюдать, когда в селах вдоль дорог с утра до позднего вечера гуляют свиньи. Из-за одного такого хозяйства, где эти мероприятия не соблюдаются, могут пострадать и другие жители этого села. Мы прекрасно понимаем, в 2018 году, когда у нас последний случай был в Знаурском районе, карантин был наложен на весь район. Ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды паддзахадон службӕйы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ фос фӕрынчыны рӕстӕджы сӕ хицӕуттӕн сӕ бон у сӕ районы ветеринарон службӕмӕ бахатын. Животные болеют всегда, независимо, есть карантин, нет карантина. То есть ветеринарная служба всегда на готове, если что-то, они выезжают и проводят необходимые мероприятия, лечебные или профилактические. В соответствии у нас с планом, противоэпизоотическим планом, который утверждается у нас на каждый год, все мероприятия проводятся в срок. Именно наша служба призвана как раз-таки следить за сроками и чтобы эти мероприятия проводились в полном объеме. Наша служба разработала объявления информационного характера, мы их ежегодно распространяем среди жителей населения, где прописаны вот эти все мероприятия, которые служат для проведения которых позволит нам избежать возникновения всякого рода очагово-опасных заболеваний. Фыдызгъӕл чи уӕй кӕны, уыдонмӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уа ветеринарон сертификат, кӕцы бӕлвырд кӕны фыдызгъӕлы гъӕд. Особо также хочется обратиться ко всем жителям республики, которые приобретают на рынках мясо или мясную продукцию. Требуйте у продавцов, чтобы они вам предъявили ветеринарный сертификат или свидетельство. Это документ, подтверждающий безопасность продукции, и что вы можете смело покупать и без всякой опаски использовать этот продукт. Гуыцмӕзты Маирбег ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй карантины мадзӕлттӕ бандӕвтой ӕрмӕстдӕр административон хайадты куыстыл. Иннӕ хайадты куыст цӕуы планон режимыл. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой советон адӕм, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны цӕрджыты дӕр. Хӕсты быдырмӕ чи нӕ ацыд, уыдон та Стыр Уӕлахизы хъуыддагмӕ сӕ хайбавӕрд хастой фӕсчъылдымы кусгӕйӕ. Не мзӕххон Джергаты Александр хӕсты рӕстӕджы ахуырдзау уыд, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ куыста хистӕртӕ ӕмрӕнхъ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд Джергаты Алыксандр уыд чысыл, 1945 азы йыл цыд 10 азы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕсты цаутӕ уыйас нал хъуыды кӕны, фӕлӕ цы радзура, уый йын ис. Хӕст куы райдыдта, уӕд Алыксандр йӕ бинонтимӕ цард Гуырдзыстоны. Йӕ фыд Джергаты Баграты акодтой хӕстмӕ, бинонтӕ та ӕрыздӕхтысты сӕ райгуырӕн Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ ӕрцардысты Бехъмары хъӕуы. Алыксандр куыд дзуры, афтӕмӕй хистӕртӕ ӕмрӕнхъ уыдон дӕр куыстой быдыры. Ӕххӕст кодтой алы куыст дӕр, цӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ хӕсты быдыры чи тох кӕны, уыдон дӕр ӕххормаг ма уой. Быдыры куыстам, ӕндӕр ӕндӕр хӕстӕстӕ ис. Нартхор кодтам, мӕнӕу кодтам, ну, хойраг ӕспӕтӕй Ӕрвыстам фронтӕй, загътой, ӕрвыстам. Бонӕй бакусыны фӕстӕ-иу Алыксандр ӕххуыс кодта йӕ мадӕн цъындатӕ бийынмӕ, кӕцытӕ-иу ӕрвыстой фронтмӕ. Зын рӕстӕджытӕ уыдысты, зӕгъы Алыксандр, фӕлӕ ӕнӕ куыстӕй ничи бадт. Загътой, арыстам цъында зӕхх, ну, афтӕ сын ӕрвыстам. Нӕ машина будын дӕр. Гыццылыдтӕн михлӕсыдтӕн хӕмкодтӕн. Алыксандр хъуыды кӕны, йӕ мад фыстӕджытӕ куыд арӕх фыста бинонты хистӕрмӕ, фӕлӕ фӕстӕмӕ дзуапп никуы ӕрӕздӕхт. Фӕстӕдӕр бинонтӕ базыдтой, Баграт горӕт Керчы сӕрибар кӕныны рӕстӕджы кӕй фӕмард. Мӕ фыд хӕсты уыди, мӕн ссыди, уӕртӕ Керчы баззади. Бирӕ фыды цымӕ дӕр уым уыди. Хӕсты азты Алыксандры ӕмкарӕнтӕн сӕ сабийы дуг уыд уӕззау, фӕлӕ хистӕр кары адӕмы ӕмрӕнхъ уыдон дӕр сӕхиуыл нӕ ауӕрстой, ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдтой Уӕлахизы бон ӕрӕввахс кӕныныл. Джергаты Алыксандрыл цӕуы 89 азы. Фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд дзуры, афтӕмӕй йӕ азтӕ хатгӕ дӕр нӕ кӕны, абоны онг дӕр ма кӕны кусгӕ. Алыксандр хорзӕхджын ӕрцыд майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй, ӕмӕ ӕрӕджы та арфӕйы фыстӕг райста Уӕрӕсейы президент Владимир Путинӕй. Путин рвыста, мӕнӕ поздравлять кӕны ӕмӕ. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.